А со? Но со, со, но велӧдчӧмсӧ видзӧдлам жӧ. Давай. О. Ну всё, давай, прокатиться. Ну, давай мы прокатиться. О, уже. Во-во-во-во-во. Давай, давай. Мун, мун. Мун, мун, эсся. Газку. Со, кутшӧм техника. До чего техника дошла. Ну давай, давай, да, газу, мый тэ хули тэ тырган. Мӧдарӧ эсся, эсся, сэсся бер петан. А, пывсян дорад. Ну давай, давай, спешитчан. Зэв бур аддзылін. Пробуксовкаӧн даже муніс. Первойыс эм жӧ? Ну, сэсся кодарӧ мунан? Водзӧ. О. Ме кӧ сӧла, кыскас оз? Ме кӧ сӧла, кыскас оз? О, первой мун да видзӧдлам, кыдз мун, мун да. Газуй! Газуй! Зеркала вылад видзӧд. Зеркаланад бӧрыньтчы. Неустойчивый я. О, становится интереснее. Всё. Лови. Давай ещё газани. Ӧтарыс, таладорыс. О, блокируй. Кыдзкӧ кутшӧмкӧ рузя бей чуй да колӧ блокируйтча. Кутшӧмкӧ. Кыдзкӧ блокируйтча. Книгатӧ колӧ видзӧдлыны. Ну-ка, давай, личкыся да вӧрзьӧдчы. Ну-ка, ӧні давай. Ӧні петан. Йи, йи, йи улас. Ну-ка давай, ме кыскышта. Пӧйим колӧ, пӧйим. Да это те дядянька не пошибитыны, это. Давай, ӧні бӧрыньтчы, ӧні петан. Эз, блядь. Пока лэнды. О! Давай, давай, газку. Мотик бур, ён. Зеркалаӧн ог бӧрыньты, зеркалаӧн. Мый нӧ? Мый нима тайӧ? Степан. А если я главное, мыйкӧ. Но-ка, татчӧ нянь лым пытшкас пыр. А, так чипдан жӧ. Не, чипдан жӧ. Ог дерт, газку только. Мотик бур, только ветлӧн. Лок сійӧ, прокатита. А. Лок, вадорӧдзыд лэччӧдас. Угу. То вӧль. Сигналъясыс кутшӧмӧсь. Ладно, чё педаль, это не дай. Это я евроверсыс? А мы на чё? Ладно, бӧрӧ, это второй. А вот я бӧрӧ луна. Локӧрысь нӧ, газку, любӧй няйтӧд муна. На, Манька Коля другӧд локтіс. Быдлаын тайӧ. Кӧн фотоаппарат ог босьт, сэні тайӧ. Тайӧ, бӧрся и мыртӧ. А. Газуй, газуй, газуй. Но-ка, газӧн, газӧн мун, газӧн. Пӧрласьӧ быттьӧ, ас. Юркуттӧм кага кӧть пӧ тай мунігас. Мый нӧ эськӧ тон гаръявнад гупкӧпті? Сійӧ журсалӧ, соръясӧ, соръясӧ. Кӧні? А, журавли. Лок татчӧ, лок татчӧ, блядь, пыралӧ. Аддза эськӧ мыйкӧ кутшӧмкӧ китас лэбӧны да, ог тӧд, тыдалас оз фото вылас. Тури. А, восемь абу. Чистӧдз? Чистӧдз восемь ещё. Да, чист поворотӧдз. Ся оттысянь сэні, сэн капитальнӧя сулалӧ. Гидросъёмасӧ тэні. Гидросъёмын сэн мёртвӧй хваткаӧн на сулалӧ заторыс. Ва сулалӧ, наверно, оз тув. А мый сэсся, Женя? Бур. Нормально, муна тай. Муна. Озалӧн вӧлі кӧсъя, ягна. Эн, тайӧн ветлӧдлан на. Оз та пӧр некытчӧ. Кыт ещӧ пӧрӧд. Пӧр на, да, так кузя база кытчӧ пӧрӧд. Зэлӧдалыштны час на, зэлӧдалыштны, пӧръялӧ кытчӧ лӧнялӧ на. Дора тайӧ вӧлі тэнад? 135. 135 тысяч. 135, вот тайӧ маркаыс татшӧм и лоӧ. Да, да, киӧн гӧрдзӧ. Коді? Да. Тайӧ киӧн гӧрдзӧ. Просто. Ставсӧ зэлӧдӧны колӧ. Граверыс весиг абу топалӧма. О, тайӧ ещӧ лэптыл да видзӧдлам. Полнӧй мед петкӧдлымсӧ. То вот тайӧ кутшӧм тэчӧс. Ебить твою. Сэн на мыйкӧ сэн тыдалӧ да. Штампуйтӧмаӧсь топыд да. Аккумулятор сулалӧ. Отделение. Эстӧн на пипсан. Кымын пипсан тэнад? Тайӧ пипсӧ бӧрӧ сӧмын. А, сигнал бӧрӧ сетӧ, да? Да. Эстӧн водзас ещӧ баксӧ, да? Вентиляция. Всё. Мый? Техника для деревни шусьӧ. Да, ме тайӧ думайта, ме для деревни. Тайӧн карад, дерт, тайӧн некод оз ветлӧдлы. Деревняас позьӧ. Манька Колядлӧн бара выль мотор. Бара тэнад выль мотор. Заводитлан-ӧ? Абу, ваас сулалӧ, мый висьтала. Кын, но имъясыс ставыс кынӧсь. Ай, тулас сулалӧ яр. А? Менам будка весьтын. Да. А мый ӧні висьталан? Ӧні уже бы кылаліс нин. Ме тэн кор висьтала, кыдз шулі, мися, следит. Давай, давай. Любитӧ тайӧ моторнад ӧтарӧ-мӧдарӧ ветлӧдлыны. Тулыс быд мотора. Снимайта. Третья серия лоӧ тайӧ. Ну давай, лэччы мун. Мотор шытӧ, кызышта кӧть. Заводитчӧ со. А ватӧ босьтӧ? Или сійӧ йипсытайтны кӧсъян? О. Тая ветлӧ. Тая шово ветлӧ, шово ветлӧ. Там 205-й подшипник киссьӧма. Мыйкӧ тэ пуктін? Маслӧ тэ редукторад? Редукторад пукті. Маслӧ кожгӧ петӧ. Или ва пырас, сійӧ ачыс сэсся мавтас, мый колӧ да. Ӧні кыкнан пробкасӧ верман босьтны да сідз. Только сідзи, кутан ещӧ мастчыны, маслӧ сэтчӧ видзны. Маслӧ, блядь, босьтны 500 рублей. На. Мыйкӧ. Давай, лӧсьыда лэччы. Аддзылін, мый ыжа кузовыс. Татчӧ, блядь, 10 кубов, но 10 из оз, кубов 3 тӧрӧ ас пескыдны. Грузитан да. Тэчӧмнад. Тэчӧмнад. Ладно, Женя, мися.